Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sallimna wal muslimin, wa aslih ahwalana wa ahwalal muslimin, wasyfi mardhana wa amradhal muslimin, waqfina syarradh dhalimin. Amma ba'du. Ajunan para rabu sadhâjâ hadirin, jhughân èbhu hadirat sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, utamaèpon para kèyaè, para ulama, tokoh masyarakat sekitar, langkong-langkong pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Bustanul Ulum 3, Al-Mukarram Kiai Muhammad Rai, Al-Mukarram Kiai Muhammad Saleh, sareng sadhâjâ kalowarga dhâlem, jajaran kepala sekolah, para ustadz jhughân ustadzah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè sadhâjâna abdhina amoljâ'aghi. Bapak Kepala Dhisa sareng sadhâjâ parangkatèpon, wali santrè jhughân wali morèd, undangan sadhâjâ, tarètan bhâlâ tangghâ tanpa terkecuali, sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, malem samangkèn dhân kaulâ para panjhennengngan èpapangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem acara Haflatul Imtihan yang sekaligus salameddhân pottra-pottrè dhân kaulâ para panjhennengngan. Mudah-mudahan para rabu sadhâjâ kalabân acara sè sanget bhâghus tor moljâ panèka, dhân kaulâ para panjhennengngan senantiasa kèng hidayah jhughân inayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Shalawat ma'as salam mudah-mudahan èparèngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta torèngè bhâdhân kaulâ para panjhennengngan dâri petteng alam nojjhu dâ' ka tèra' kalabân onènga dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ dâ' atoranèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, dhân kaulâ sakadâr narèma pakon kaangghuy aparèng pamator dâ' ka para panjhennengngan. Walaupun lakar ampon bânnya' para kèyaè bân para ulama sè alongghu neng è mosolla ka'dinto lebbi parjhughâ ètèmbhâng dhân kaulâ. Dhân kaulâ sakadâr nyambhâdhâni pakon saos para rabu panèka ka'dinto kan bânnya' kèyaè para rabu, bânnya'. Lebbi-lebbi kan manabi Kè Musleh semma', kèng ghun èsiksa. Nah, kan ghun èsiksa nyamana. Malemma Kè Musleh neng è dhâjâna compo'. Dhân kaulâ samangkèn dâ' ka'dinto apa bidhâna jhâ' hadis padâ palèng. Dhâddhi kaulâ èngghi ngèrèng pon. Nè'-sakonè' mandhârân dhâddhi lan-jhâlânna barokah dâri ghuru dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Pertama, para rabu ngèrèng dhân kaulâ para panjhennengngan kalabân acara ka'dinto sambhungè du'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pottra jhughân pottrè dhân kaulâ para panjhennengngan sè ngajhi, asakola, nyarè èlmo è ka'dinto, ollèna bânnya' otabâ jhughân sakonè', mandhâr-mandhâr dhâddhi èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Yang sekaligus jhughân ana' panèka para rabu sadhâjâ mandhâr dhâddhi ana' saleh jhughân salehah. Amin, Allahumma. Amin. Karna konci dâri sadhâjâna ana' panèka nyennengngè dâ' ka dhân kaulâ para panjhennengngan dhunnya akhèrat. Kèto lakar ana' saleh. Manabi ana' ta' saleh, ta' maso' para rabu. Mèlana bâdâ hadis pal-apalna na'-kana' kassa' para rabu. "Idza mata ibnu Adam, idza mata ibnu Adam, idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalats." Mon la dhân kaulâ para panjhennengngan na' potona Adam matè, semuanya terputus, kecuali tello' ancan. Amal jariyah, ilmu manfaat, terakhir, waladun salih yad'u lahu, ana' sè saleh. Artèna manabi ana' ta' saleh, ta' maso'. Panjhennengngan andi' ana' 10, tapè sè saleh tello'an, iyâ sè dâpa' ka akhèrat sè apangghi bi' dhân kaulâ para panjhennengngan nyaman bân senneng tello' rèya. Dimma sè pètto'? Sè pètto' bânnè ana' rowa, rèng-ghârângan sè pètto' rowa. Naudzubillah para rabu, mandhâr salametta. Amin, Allahumma amin. Kita doakan, mudah-mudahan èlmona ana' sè èkaollè, ma' polè èlè èlmo bânnya' sakonè', mandhâr-mandhâr barokah, yang sekaligus arebbhânèpon ana' tolos dhâddhi orèng molja neng è dhunnya, lebbi-lebbi ghu-lagghu neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana' kènto para rabu sadhâjâ ampon bhâghus. Ana' kènto bhâghus, adâ' ana' jhubâ'. Can orèng malèng rèya jhubâ', can. Kèng mon ana'na bhâghus. Can orèng bhâjingan kènto jhubâ', kèng mon pottrana bhâghus. Napa polè pottrana kèyaè? Ponapa polè pottrana ustad? Napa polè dhân kaulâ para panjhennengngan ghi' bânnè malèng, bânnè bhâjingan, ana'na malèng, bhâghus. Hanya saja, para rabu sadhâjâ, 80% sangat tergantung cara membina dhân kaulâ para panjhennengngan. Onèng bhunten dhân kaulâ para panjhennengngan mècè' ana'. Coma ka'dinto para rabu. Sèttong bhâbhândhingan saos, ana' kènto bibit para rabu. Jhâ' sakèng koca' bibit, ana' rè bibit unggul, bibitnya sudah bagus. Tinggal cara tanam saja. Sè namen bhendher apa enjâ', kenna, teppa' napa bhunten. Cara namen ana' panèka. Mèlana manabi ulama hikam adhâbu, "Idfin wujudaka fi ardil khumul, fa inna kullama nabata mimma lam yudfan, lam yatimma nitajuhu." Ibarat orèng namen para rabu sadhâjâ, dhân kaulâ para panjhennengngan namen bibit ka'dinto tamen fi ardil khumul, neng è tana sè subur, è tana sè bhâghus, tana sè landhu. Dhâddhi, mon men-tamenan nyarè tana sè bhâghus, tana landhu sesuai kalabân bibitta. Aponapa para rabu sadhâjâ? Fa inna kullama nabata mimma lam yudfan, lam yatimma nitajuhu. Bhârâng sè dhân kaulâ para panjhennengngan salah tanam, lam yatimma nitajuhu, ta' bhâghus hasèlla. Bibit padi tamen ka sabâ. Mon bibit padi ètamen ka attas bâto, cerrèkkè. Ngaghâli panjhennengngan. Bibiddhâ padi ètamen ka sabâ. Manabi ètamen ka tana kajâl, ètamen ka tana kerrèng, ètamen ka tana rosak, ta' dhâddhi padi, tamaso' ana'. Ana' rè dhân kaulâ para panjhennengngan namen pabhendher, ètamenna dâ' emma tang ana', iyâ. Nah, ghâtè-ghâtè para rabu sadhâjâ. Mon ana' ètamennè partellon, sabâ' neng è jembatan, ghir-pèngghirrâ songay, iyâ ta' dhâddhi ana' para rabu, dhâddhi rèng-ghârângan. Ma' taker èlmo. Ma' taker èlmo, tatakrama sè bânnya' para rabu sadhâjâ. Ana' rè kadhâng ta' tao ajhâlân, ajhâlân ta' onèng, naudzubillah, mandhâr salametta. Amin, Allahumma amin. Somo-somo na'-kana' mangkèn kan, na'-kana' kèto para rabu sadhâjâ, mon nompa' sepèda lat-nyanglat rowa, lat-nyanglat rowa, wuh, jhung santanè pawang-kowang para rabu. Ècopo' bânnya' na'-kana' ghâtèka èto. Kèng ghulâ mon ka santrè ngoca', mon polana katon kasar bân bâlâk ka para rabu. Cong, orèng rè, Cong, mon nompa' sepèda motor sè pènter, arèya on-laon. Sè pènter rè on-laon. Mè' teppa' bâdâ majâdi'in, mè' bâdâ ghuruna, mè' bâdâ ustadta, mè' bâdâ orèng sè lebbi seppo. Sè pènter sè kan hormat, on-laon. Aro pènter nyamana. Mon sè pawang-kowang lat-nyanglat, rowa bânnè pènter, rowa. Arowa korang ajhâr, Cong. Nèko bi' ghulâ para rabu. Mandhâr salamet ana' ghulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma. Mèlana para rabu sadhâjâ ngèrèng, ana' kèto pottra dhân ghulâ para panjhennengngan ampon saè para rabu sadhâjâ. Tinggal perbaikan dhân ghulâ para panjhennengngan. Kèrana dhân ghulâ para panjhennengngan onèng bhunten namen ana'. Bungkan tengghâng èssa para rabu, tekka' ta'-ètamana odi'. Ngala' kan tengghâng, pas sabâ' neng è Pèngghirrâ jhidhing, patèdung, bâh, tombu kèya. Padahal ta' ètamen rowa. Kèng hasèlla ker-calèker para rabu, ta' bhâghus. Tapè mon cocok tanamnya bagus, carana bhâghus, èberri' buludan karo para rabu sadhâjâ, èrabât baik-baik, pola hasèl dâri tanaman tengghâng nèka bhâghus. Èngghi napa èngghi? Mon kadhung sala namen hasèlla pastè tidak maksimal. Mèlana ulama hikam wanti-wanti dâ' ka dhân kaulâ para panjhennengngan, "Idfin wujudaka fi ardil khumul, fa inna kullama nabata mimma lam yudfan, lam yatimma nitaju." Sènga', yâ, jhâ' sakèng ibadah orèng namen, tamen ka tana subur, tamen ka tana sè bhâghus, tamen tana sè landhu, terpaksa tidak, lam yatimma nitajuhu, ta' bhâghus hasèlla. Torè reng-sareng, ta' sakonè' para rabu, mon cè' lakar pènter namen, ta' sakonè' pottrana rèng tanè, ana'na orèng biyasa, tapè karna cara tanamnya bagus, hasèlla jhughân bhâghus. Andi' èlmo, tatakramana èngghi cè' bhâghus, arapa sè namen tao. Jhughân ta' sakonè' pottrana kèyaè gagal. Bânnya' pottrana kèyaè gagal. Terlena karna abâ'na kèyaè. Pottrana kèyaè, katon. Nga' ghânèka para rabu sadhâjâ. Ta' sakonè', bânnya'. Tra-pottrana bânnya' sè budhu. Adhu. Adâ' remma para rabu sadhâjâ. Èngghi ta' ngajhi, yâ. Engko' lora, yâ. Aman dâ' budi. Ghi. Mon lora ta' ngajhi, lora èngen. Tao ka lora èngen? Kèr-kèr, wa. Lora, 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 lora èngen. Dârâ mèra, dârâ biru ta' ngajhi, dârâ èlongen. Morok ka ta' tao, atanèya katon lora. Ah, la mahèla, pa. Jhâ' tèro jârèya kèna, jhâ' tèro, arè lora, tèro, masal-sal kabbhi sapalak papa. Ampon, para, la mahèlap. Apa hèlap? Konslet 11.30 lèbât 10, mèrèng, wa. Kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Hèlap, hèlap." Èkoca' hèlap nyèrèngè. Bâ, bâ, bâ. Ghellâ' èkoca' hèlap. Èkoca' hèlap, mèrèng. Jhâ' ngoca'an hèlap ka orèng ras-bârâs nganèka maè-maè torokop para rabu. Naudzubillah. Mandhâr salamet. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi, ta' pasèra para rabu sadhâjâ, dhân kaulâ para panjhennengngan andi' ana' ngèrèng kita hati-hati. Karna dalam aturan can kènèng Nabi, "Illa anna abawahu an yuhawwidanihi, au yunassiranihi, au yumajjisani." Hanya saja sangat tergantung ka rèng towana, imma ana' ècèthak akan menjadi orang Yahudi, atau ana' menjadi Nasrani, atau ana' menjadi Majusi, mèra biru, loros bunter, bincè, tergantung orèng towa, tergantung rèng towana. Mandhâr èpakellar kaulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma. Sebenarnya para rabu sadhâjâ, Pangèran aparèng nè'mat duwâ'ân è antarana sè masenneng dâ' ka dhân kaulâ para panjhennengngan. Ponapa? Iyâ ana'. Tong. Nomer duwâ', binè. Ana', binè, binè, ana'. Nèka nè'matta Pangèran. Tadâ' orèng rèkong bân tadâ' orèng sossa mon bi' Pangèran èberri' ana'. Ana' lahir ngonjhâng kèyaè, ngatorè kèyaè, tarètan bhulâ tangghâ, mon parlo dengan rombongan hadrah sakalipun. Bhunga andi' ana', alhamdulillah, andi' ana', bhunga ta' bhunga? Bhunga. Arapa? Ana' nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong. Nomer duwâ', binè. Binè nèka nè'matta Pangèran, para rabu sadhâjâ. Tadâ' orèng rèkong bân tadâ' orèng sossa mon bi' Pangèran èberri' binè. Wuh, mon kapan èberri' binè. Ma' polè orèng sè jhâ' lakar ghi' ta' abinè, sè jhât èjhâb abinè. Abinèya polè. Ghulâ kèng tako' ètemmo para rabu. Mon ngen-angen bâdâ. Arapa, yâ, ma' pasan man-nyaman ghâllu ka abinè nèka? Karna abinè nèka para rabu sadhâjâ nè'matta Pangèran. Sangat istimewa, nè'mat yang sangat istimewa ètèmbhâng nè'mat-nè'mat sè laèn. Secara umum, para rabu sadhâjâ, lan-jhâlân ka sowarghâ rè ta' nyaman. Kapan lan-jhâlânna sowarghâ orèng lengnget kabbhi, ta' senneng. "Al-jannatu huffat bil makarih, wan naru huffat bis syahawat." Sowarghâ rèya pastè diliputi kalabân kalakowan sengka bân ta' nyaman. Kapan lan-jhâlân sowarghâ lengnget, Pa'? Abhâjâng. Abhâjâng nèka lan-jhâlânna sowarghâ, ibadah, ghânjhârân, kèng orèng adâ' Adâ' lebur ka bhâjâng. Kèyaè, padâ. Por kèlap tekka kèyaè ta' lebur ka bhâjâng. Ma' bhâjâng, kèng èpakon Pangèran. Èjâ-kajâ. Oh, èjâ-kajâ. Samè para rabu sadhâjâ. Duh, jhâ' dhing sobbhu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cermet ka bhindhârâ sè adzan, adzan polè. Ghi' nyaman lon-kellon. Ta' abhâjâng, dhusa. Abhâjâng, osa adus. Karna ghi' buru merrè, la. Nga' ghânèka para rabu sadhâjâ, adâ' rèng lebur ka abhâjâng. Abhâjâng kèng èpakon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apasa? Pasa nèka ibadah, ghânjhârân, èjhâb sowarghâ. Tapè adâ' orèng lebur ka pasa. Arapa? Powasa lan-jhâlânna sowarghâ. Orèng lesso kakabbhi. Biyasana pagi la bi' du pèrèng, ha, mon powasaan ta' ollè, osa ngantos malem sè adhâ'ârâ. Ngajhi. Ngajhi nèka lan-jhâlânna sowarghâ, ibadah ghânjhârân sowarghâ. Tapè adâ' orèng lebur ka ngajhi. Cermet para rabu sadhâjâ. Enga' nèka padahal èjhâb. Wuh, ghânjhârânna rèng ngajhi nèka rajâ para rabu. Kanjeng Nabi pernah dhâbu, "Julusuka sa'atan fi majlis ilmin la taktub fi harfan wa la tamassu fi qalaman khairul laka min alfi rak'atin tatawwu'a." Alongghu sakejjhâ', ta' osa nolès, ta' osa nyèddhing pulpèn. Poko' la alongghu, khairul laka min alfi rak'atin tatawwu'a, lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng 1000. Alongghu sakejjhâ', ta' osa nolès, jangan penulis, pulpèn ta' neggu'. Sampèyan neggu' pulpèn? Adâ', neggu' korè', dâ' iyâ, aroko'. Tapè alongghu sakejjhâ' kèng-kèng para ghânjhârânna, khairul laka min alfi rak'atin tatawwu'a, lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng 1000. Abhâjâng 1000. Jhâ' sakèng-takèng èkarassa ta' nyaman ka pangasuh para rabu, napa jhâ' ngakan marè, pon. Torè, Pa', molè, jhâ' ghulâ lesso kèya para rabu sadhâjâ. Ghânjhârân rè ollè, Pa'. Kèng Kè Madra'è adhâbu, "Oro, 5 mennit." Èko. Dhâddhi, kèng lesso para rabu sadhâjâ. Ngajhi kènto para rabu sadhâjâ. Ibadah, ghânjhârân, sowarghâ. Orèng lesso, apasa. Ibadah, ghânjhârân, sowarghâ. Orèng lesso, abhâjâng, ibadah, sowarghâ, ghânjhârân orèng lesso. Kèng mon abinè, ibadah, ghânjhârân, sowarghâ, orèng lebur kakabbhi. Ma' polè orèng sè bârâs, ta' bârâs, orèng ta' bârâs, impoten, onèng impoten. Orèng impoten rè matè pellè ra, ta' kennèng ngangghuy. Mon ngèna-ngèna merriya kèya ra, kèng tèngè èpapolong, tèdung dâ' iyâ. Ora mon neng lem tabun padâ bhâi para rabu sadhâjâ. Kèng tèmbhân ta' kennèng ngangghuy matè la. Nah, mon ibadah abinè nèka pas orèng ibadah ghânjhârân sowarghâ, orèng lebur kabbhi. Èngghi napa èngghi? Nè, tarèng mon can matematika, satu tambah satu, dua. Tapè mon abinè, bhunten, satu tambah satu, 140. Satu tambah satu, dua. Kèng mon abinè, satu tambah satu, 140. È dimma rèya rumus rèya? Can Kanjeng Nabi, "Rak'atani minal mutazawwij afdalu min sab'ina rak'atan minal azab." Dua rakaat salatta orèng alakè abinè bhâghusân bân 70 kalè. Angghep la 70, maka bhâghusân nèka. Bhâghusân bân 70 kalè orèng lancèng parabân abhâjâng. Lancèng parabân abhâjâng 70 kalè, bhâghusân orèng abinè sakalèyan. Arèya sakalèyan, mon abinè du kalè, kan 140. Satu tambah satu, 140. Gendheng ngoca' satu tambah satu, dua. Gendheng. Kalkulator Pangèran ta' neng bitong bân matematika adi' ghulâ bân sampèyan, para rabu sadhâjâ. Abinè atorèn. Kèng jhâ' patemmo mè' torkop bi' binèna dhika. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, mandhâr salamet para rabu. Amin, Allahumma. Nah, kita tahu bahwa ana' binè, binè ana' adalah nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ana' bhendher, mon ana' saleh, kèng mon ana' lopot, ana' rè panyakèt para rabu. Bânnya' mon ana' dhâddhi malèng kakabbhi. Ambu-ambu jhâ' rèmbi' polè. Jilid burit. Aro abudhu panyakèt panjhennengngan. Sè towa'an malèng, nomer duwâ' tokang tèpo, nomer tello' adâ' tegghun binèna tatangghâ, nomer empa' tokang judi. Arapa jârèya bi' jilid buri'in, kalowar panyakèt rowa, ambu. Nga' nèka para rabu sadhâjâ. Wuh, ta' kabudhu mon ambu rèng-ghârângan. Arapa ambu? Dina binè karèt, wè, tèmbhâng kalowar malèng para rabu. Naudzubillah, mandhâr mat-salametta. Amin, Allahumma. Nah, ternyata nikmat ana', ana' nikmat nèka mon ana' saleh, ana' bhâghus, molja neng è dhunnya, lebbi-lebbi ghu'-lagghu' neng ajunanèpon Allah Subhanahu. Tong, nomer duwâ', termaso' binè. Binè nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adâ' orèng rèkong, adâ' orèng sossa, mon èberri' binè bi' Allah. Kèng mon lopot andi' binè, binè rè panyakèt. Wuh, raddhin binèna, lètèr paè. Bâlin, tukar tamba orèng binè' nga' jârèya. Wuh, arèya lakèna koros kakabbhi rèya. Ma' tèker koros, dheng-dheng ya mèkkèrè binèna. Kapan sè lakè alako, è budi alakè. Aduh. Ella, binè nga' jârèya tukar tamba para rabu. Tukar, naudzubillah, mandhâr salametta binè'an. Amin, Allahumma. Mèlana orèng nyarè binè panèka para rabu, bânnè nyarè dhing-manjhing. Nyarè binè, jhâ' nyarè dhing-manjhing, jhâ' nyarè la towa. Molaè ghân ghi' ngodâ, anyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa amalan salihan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'a wa qalban khashi'a wa waladan saliha wa zaujatan jamilatan salihatan wa husnal khatimah. Aduh, molaè ghu'-lagghu' anyo'on nga' jârèya. Jhâ' ngantos dhing towana. Dhing towa ghi' bhuru anyo'on binè. Iyâ, Pak, nemmoè lorong, Pak. Mulai pagi sudah kita mohon dâ' ka Allah, "Ghustè, abdhina anyo'ona èlmo manfaat. Ghustè, anyo'ona rezeki sè bânnya' barokah. Ghustè, anyo'ona lanjhâng omor. Ghustè, anyo'ona kalakowan bhâghus sè ètarèma." Terros kabbhi ka Pangèran, "Ghustè, abdhina anyo'on binè salehah, sè raddhin salehah, sè raddhin salehah." Amin, Allahumma. Anyo'on binè sè raddhin, sè salehah polè. Raddhin mon bhâlenger, èmo kèya lakèna para. Potè olaè sè lakè. Ta' bisa. Dhâddhi anyo'on sè salehah, mèrana nyarè binè nèka jhâ' anu para rabu, jhâ' bân-srombân, jhâ' ngala' sanyamana. Jhâ' kadhâng na'-kana' nyarè binè nemmo neng Facebook, jhâ' neng pertemanan, jhâ', aduh. Mon ghun rèng binè kèto bânnya' para rabu sadhâjâ. Orèng binè kèto bânnya', kèng mon èsarè malarat. Mon ghun sèkor binè bânnèng è partellon è Blumbungan, tèng pasaran, kol bâllu' ollè du bikep la. Kol bâllu' la, botop ollè du bikep, tapè sapa sè ngabina rowa omplong kakabbhi. Aduh, asalebbhârân. Bân lagghu sarè, alebbhâr, wah, binè'an. Bâdâ rèng atanya ka ghulâ para rabu. Bâdâ rèng atanya ka dhân, "Kèyaè, kadhi ponapa hokomma rèng binè' manabi alebbhârân?" Ah, arèya mon rèng binè' alebbhâr bânnè ghun dhusa, madhusa orèng laèn. Bânnè ghun haram, maharam orèng laèn. Bânnè ghun maksiat, menjadikan orèng laèn jhughân maksiat. Arapa? Alebbhâr jârèya. Adâ' remma mon lebbhâr para rabu sadhâjâ. Pabârâ'èn kèyaèna. Bâh, tatemmo bân cewek alebbhârân èmo, Pak. Kaulâ nèka madrasah di tèmor, tèmor lorong. Compo' neng di bârâ'. Kaulâ nèka mon bân pagi, lebbi-lebbi mon arè Ahad, anu, cèt pas orèng alari, dâ' lao'. Kaulâ mon entar ka madrasah, pastè tatemmo bân rèng binè' sè alebbhârân ghânèka. Kaulâ nompa' sepèda, brrrr, ghânèka. Nompa' sepèda, dâ' remma, Pak, para rabu sadhâjâ. Mon kadhung neng è adâ'ân. Pas cewek alebbhârân, kokangnga konèng, para. Ta' èabâs man-èman. Èabâs arèya haram. Mon ngeddhem, tatabra' engko'. Bârâmma sè nyaman, abâs, san-mèsan salbut rèla. Atobhât ka palakpak dhâggi'. Ghânèka para rabu. Mara. Ghulâ man-nyaman entara ka sakola'an, entara ka madrasah, nemmona ustad, mangkina ghuru para rabu sadhâjâ. Tatemmo bân cewek, sakè' ka lè'èr, sè ta' ngabâsa. Anèka normal ghânèka, bârâs, belum kencing manis, 20. Mon ta' parcajâ, ayu noro' ka bom, papelengngen bi' ghulâ. Enten pokon para rabu sadhâjâ. Dhâddhi binè panèka so'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Mondhâr-mandhâr teppa' ka binè sè raddhin salihah. Amin. Allahumma. Wa zaujatan jamilatan salihatan wa husnal khatimah. Ana' Poto sè salèha, tamaso' binè sè salèha. Nah, jhâ' nyarè neng è jhâlân è rong-lorong rowa para rabu. Arowa jhâ' sakèng kellas, kellas tapaè rowa. Jhâ' sakèng kakanan kellas tapaè. Bârâmma? Tapaè nèka para rabu abhângkang. Èjhuwâl è adâ'na pasar, neng è kalabângan, èjhuwâl 50 ta' paju. Orèng sapasar mècè' kabbhi, tèkèrrè nyèlowan malolo para rabu. Èjhuwâl 50 ta' paju. Nyaman la tapaè. Dhâddhi nè'-binè' modâ-modâ ghâllu, arowa sapopona tapaè. Kan jhâ' dâ-modâ. Nga' ghânèka para rabu sadhâjâ. Adâ' orèng mellè, Pa'. Sakal-cengkalna orèng lakè', sabâ'-jubâ'na orèng lakè', ta' kèra nyarè binè sè lètèr. Ta' kèra para rabu. Pagghun nyarè sè bhâghus, kita cari orèng binè nèka sè neng pondhuk. Itu pun kadhâng è pondhuk ghi' ta' èjhâmin, apa polè è lowar. Mandhâr salamet para rabu. Amin, Allahumma. Nah, mèlana dhân kaulâ mator, ana' binè, binè bân ana' nè'matta Allah Subhanahu. Kèng mon lopot mèccè' ana', ana' rè panyakèt. Kèng mon lopot andi' binè, binè rè panyakèt. Mandhâr salametta. Amin, Allahumma amin. Dâ' remma para rabu sadhâjâ, kadhung dhân kaulâ para panjhennengngan èparèngè amanah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mèccè' ana' panèka. Sèttong adalah kewajiban. Salaèn ana' panèka nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah kewajiban dhân kaulâ para panjhennengngan, tanggung jawab dhân kaulâ para panjhennengngan. Bârâmma, yâ, ana' sè bisa bhâghus? Ana' bisa bhâghus kènto para rabu sadhâjâ, dhâri dhân kaulâ para panjhennengngan biyasana mon sèttong bhâghus, ana' rè noro' bhâghus. Kita mulai dhâri abâ' dhibi', panjhennengngan pabhâghus kadâ'. Mèlana bâdâ Kanjeng Nabi adhâbu, "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Bân pabhâghus ka rèng towana. Dhân kaulâ para panjhennengngan pabhâghus ka rèng towa. Mon dhân kaulâ para panjhennengngan bhâghus ka rèng towa, tabirrakum abna'ukum, maka ana' kaulâ bân sampèyan jhughân noro' bhâghus. Artèna, panjhennengngan jhâ' manglo ana' malolo. Mon ana' kalèro bânnè ana'na malolo sè sala, sè towa rè akaca polè. Apa kèng engko' cengkal, yâ? Ma' tang ana' pas cengkal kèya. Jhâ' kadhâng paghunaan sè panglo bi' sampèyan, "Cong, ma' kal-cengkal ghâllu bâ'na, ngala' ka sapa, nang?" Iyâ ngala' ka dhika. Ana'na ta' kèra ngala' ka rèng Banyuwangi. Masa' ana'na sampèyan ngala' ka ghulâ? Ghulâ ta' tao merrè binèna sampèyan sakalè. Ndak bisa. Buah apel tidak jatuh jauh dari bawah pohonnya. Apel rè ta' ghâgghâr dâ' emma, ghâgghâr ka dhi bâbâna. Nyèyor ta' kèra ngalto' ka Jember, ngalto' ka dhi bâbâna. Ngala' ka sapana, yâ, ka dittasanna. Ngala' ka sapa? Yâ, ka eppa'na. Mon binè' lètèr paè. Ngala' ka sapana? Yâ, ngala' ka embu'en. Ta' nga' ghânèka para rabu sadhâjâ. Jhâ' pasanan ana' malolo. Mangkèn nèka para rabu sadhâjâ, bânnè ghun ana' sè meller, bânnè ghun ana' sè manglet, bânnè ghun ana' sè ta' bhendher, sè towa padâ la. La padâ ta' bhendher la. Naudzubillah. Saporana para rabu sadhâjâ, jhâreng ghulâ andi' ana' kèya para rabu sadhâjâ. Samè. Ghulâ ana' tapan bâdâ Banyuanyar mangkèn. Tako' kèya dhâddhi ana' sè, ana' nèka ta' saè. Tapè sè jelas para rabu sadhâjâ, ana' terro saè, ana' terro bhâghus, sè towa kadâ' pabhâghus. Mon can Safina, can kètab Safina rowa. Ana' omor 7 taon ajhâri abhâjâng. Ana' omor 7 taon ajhârin abhâjâng. Sekitar kellas TK. Anggheplah kellas diniyah kellas sèttong. Omor 7 taon. 7 taon, 8, 9, 10, pagghun ta' abhâjâng ana' pokol. Ana' omor 10 taon pagghun ta' abhâjâng pokol. Mon eppa'na ta' abhâjâng, anjhengngaghi. Arèya eppa'na sè ta' abhâjâng. Ana' soro abhâjâng eppa'na ngalèlèng ka bârâ' salèbârâ. Ana' apasa, ri'-bâri'na apasa, Cong, kellar sabeddhuk apasa sabeddhuk, kellar sarè apasa sarè, eppa'na ta' apasa. Sè kemma sè sonnat arèya? Ana'na apa eppa'na? Eppa'na sonnat majân porot. Nga' ghânèka para rabu. Dhâddhi, can rèng dhisa rowa panyorot panyandher, panyorot panyandher. Dhâddhi bânnè ghun ana' malolo la, pola dhân ghulâ para panjhennengngan. Karna ngèfèk. Dhittas nèka toron ongghu para rabu. Toron. Dhâddhi, ca'-oca' rèng towa, pagghun ngala', ghun ngala' ka dhittasanna, sanèka para rabu sadhâjâ. Mèlana Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Bân pabhâghus ka rèng towana, ana' rowa malè bhâghus kèya. Sèttong. Nomer duwâ', para rabu sadhâjâ, usaha. Ana' bhâghus nèka usaha. Dhâddhi èlmo nèka bânnè sangkolan, para rabu sadhâjâ. Ta' bisa. Usaha nyarè. Mèlana bâdâ dhâbu, "Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab." Ilmu ini belajar. Èlmo rèya ajhâr. La bin-nasab, bukan karena faktor keturunan. Èlmo rèya nyarè. Terro andi' èlmo, ngajhi. Terro andi' èlmo, asakola. Terro andi' èlmo, mondhuk. Arapa? La bin-nasab, bânnè sangkolan. Artèna mon è towa alèm, mon rèng towa alèm, belum tanto ana'na jhughân alèm. Mon rèng towana tèngghi pangkat, belum tanto ana'na tèngghi pangkat. Èlmo bân pangkat, pangkat bân èlmo, ta' toron. Mon tel-ghâtel, toron. Mon bun kèrkèr, ana'na sara'an polè. Mon eppa'na ghâtellan, ana'na blurik, Pa'. Aro tel-ghâtel. Mon èlmo billahi ta' toron. Osa ngajhi. Tekanan mansapa ngajhi. Saya keturunan sunan, saya keturunan wali, saya keturunan bhuju' anu, mon ta' ngajhi, ghendheng. Ghendheng, ta' bisa ngajhi. Itu pun para rabu sadhâjâ, cara ngajhi nèka ongghuwân, kèrèt ngajhi. Karena ngajhi nyarè èlmo kèto sesuai kalabân usahana. Mon ngajhina sekian, ollèna sapanèka. Ranking 1, ranking 2, aro sè palèng bhâjheng. Kapan palèng bhâjheng, palèng bânnya', arowa sè buru. Bintang pelajar, bintang teladan, arowa bhâjheng, bânnè lè'-olè'an neng è bengkona rowa. Sè ta' ngennèng, arowa kolè' labâng nyamana. Ègerpas pakun lè'-olè'an, sè sakola, Cong, moros. Ta' bisa. Èlmo kènto para rabu sadhâjâ tabâli' ka rezeki. Èlmo kènto tabâli' ka dhunnya. Bârâmma dhunnya? Mon dhunnya para rabu, jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan kèng tabâli', pèkkèran ro tabâli' para rabu. Orèng nèka dhân kaulâ para panjhennengngan, mon nyarè dhunnya cè' bhâjhengnga, ha, dhing ngajhi ta' mana, mon ta' kèng èpaksa, sajân, bâh, bâdâ sombhângan. Sombhângan, bulanan bârâmpa, sombhângan sataon bârâmpa, sombhângan imtihan, nèka ambu, bâh, adâ' ghâllu. Dhing marè sombhângan, asakola polè. È compo' nga' ghânèka, è kanto padhâng bângnga ghânèka kèya. Mandhâr salameddhâ para rabu. Amin, Allahumma amin. Kadhi kènto para rabu sadhâjâ. Kaulâ bân sampèyan kènto para rabu sadhâjâ justru kalèro mèkkèr. Rezeki ka'ènto para rabu, dhân kaulâ para panjhennengngan mon rezeki cokop ghân nyarè. La usaha bhâi, pas sè aparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè sè bhâjheng sè èparèng bi' Allah. Sè èparèng bi' Pangèran. Bânnè sè bhâjheng, mon bhâjheng belum tanto soghi. Ha? Kadhâng bâdâ sè jhur-ngonjhur, soghi kaadâ'. Bâdâ sè thong-tapenthong, enjâ' ta' soghi. È dimma sè tasalèp bân rezeki? Kan bâdâ orèng alembur, orèng alako lembur, ngaghâliyâ ka lembur panjhennengngan. Orèng alembur nèka para rabu, mangkat kol 6 ghu-lagghu, pas molè lagghuna kol 11. Apa ollèna? Yâ, ngareng-gharengan lè' molèna, Pa'. Enjâ' ta' soghi. Hah? Sè jhur-ngonjhur soghi kaadâ'. Mandhâr ghâmpang rejhekkèna. Amin, Allahumma. Can Mahwani rè neng Sumenep para rabu, adâ' bâlâttang ngakan roti, pagghun ngakan cellot, èkowa. Adâ' orèng cakang rèya soghi, sè cakang pèrot, èkowa. Mon cakang, sè cakang, samangkèn bhâkok saghâmè' èbhu. Awai. Saghâmè' èbhu. Mangkat molèn bulân lèma' sè nemmen bhâkok, oro, akèkèt bân bhumè. Sè molèya ka bulân 11, lè' molèna cellengngan bân karoso'an, Pa'. Bettessa ghâli èngakan kornis. Takerrèngnga dâ'-dârâ'. Enjâ' rè ta' soghi. Ora'an para rabu enga' tampara parao. Tar-malantar keddhis-beddhis dhiyâ. Akèkèt bân bhumè. Kakan. Mandhârân salameddhâ para rabu. Ghâmpang rejhekkèna panjhennengngan. Amin. Allahumma. Ka'ènto ghun coma tandhâna rejhekkè para rabu. Dhâddhi rejhekkè ka'ènto ta' osa sarè rassa ghâllu. Ètangghung Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Rejhekkè rè can Pangèran. La kadhung Pangèran nyèpta dhân kaulâ para panjhennengngan. Jelas, èjhâb Pangèran jhânjhi, "'Alallahi rizquha." Ca'na engko' rejhekkèna. Engko', Cong, mon kadhung aghâbây bâ'ân, ca'na engko' rejhekkèna. Ta' kèra matè bâ'ân, kecuali kèjhâ' kajhâta rejhekkèna èpatadâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' jhing-bhâjhing santai. Alako ghu-lagghu, pa' pon lesso molè. Dhâggi' kol 9 abâli polè. Bâdâ adzan dhuhur, molè abhâjâng ghâllu. Lesso marè dhuhur, lon-kellon ghâllun. Marè dhuhur, bulâ panas, ghân. Iyâ, lon-kellon ghâllu bân binèna. La dhemmang bu-rabuna, mangkat. Mangkat polè. Maka tes toron dhuhur. Arowa sè soghi kaadâ', bânnè soko' tepel kobân lendhu rowa sè soghi. Jhâ' dhing-ghendhing. Alabâna arè. Ma' è dimma sè talèmpet pèkkèranna dhika. Sala jârèya. Mon orèng pas ta' molè sakalè. Adhu, pas aghâbây bârung. Pas neng è sabâ, pas ta' tèdung bân binèna. Pa' bulân ta' èperrè sakalè. Takerkarat binèna para rabu. Ngor-dhângngoran. Sè beccah kan bhâkong dhin binèna ghâring. Enta' sogop sakalè. Arowa èkaghâmpang rejhekkè. Èkaghâmpang rejhekkè para rabu. Ka atè ta' patè ghâli, ka rejhekkè ghâmpang. Wong can Kanjeng Nabi, "Utlubur rizqa bit tazawwuj." Bân nyarè rejhekkè kalabân pabhujhângnga binè. Nah, mon bhâjheng abinè ghâmpang rejhekkèna. Pas ka atè bersè. Mabersè atè para rabu. Bâdâ dhâbu ulama fikih adhâbu, "Kullu syahwatin yuksil qalbah illal jima', fa innahu yusfihi." Apalagi, apalagi. "Kullu syahwatin yuksil qalbah illal jima', fa innahu yusfiki." Sakabbhiyânna pangaterro sè lèbât dhâri syahwat, yuksil qalbah, èkaghâli atè. Kapan la syahwat, ghâli atè, Pa. Kapan la cengghâng, kopok, Pa. Tadhing bâlâi rèya. Matana buta, kopèng, Pa, kopok, Pa. Ta' èdhing apa sakalè. Ghâli, Pa. Illal jima', kecuali ajima'. Nah, fa innahu yusfihi. Mon ajima', èkabersè ka atè. Dhâddhi, mon atè katon la ghâli, ajima', Pa. Bersè ka atè, Pa. Mon polana para rabu, tambhâna atè rè maca Qur'an, ca'an, jâgâ malem, adu'a ka Pangèran, pabhujheng aporong bi' ulama, arèya tambhâna atè, ca'an. Tambhâna ajima' jârèya. Dhâddhi mon maca Qur'an la lesso, neng bân kèyaè la lesso, ngajhi la lesso, iyâ ajima' pabhujheng. Ghu-lagghu marè, dhâggi' anu polè. Marè dhuhur. Mon powasaan rowa kabukka'. Terros, marè tarawih kanthang polè. Ngon dhâggi' sampè' ambu saor dhâggi'. Saor, saor, saor. Dhâbu apa? Mola pas. Nga' ghânèka. Bersè ka atè bhâjhengnga para rabu. Nyaman, iyâ. Bhâdhângnga jârèya. Kan koros empèyan nga' ghânèka ngara ta' ambu sakalè. Ta' endâ' lempo. Can ghulâ enjâ' ma' nyèng-tonyèngen rèng palakpak rè arapa. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, ampon kah abâli ka ator para rabu sadhâjâ. Nah, rejhekkè ka'dinto para rabu sadhâjâ, Pangèran sè aparèng. Dhân kaulâ para panjhennengngan ta' osa jheng-bhâjheng ghâllu. Cokop nyarè, cokop ngèrèng lalampan, mon dhân kaulâ para panjhennengngan andi' kawâjibhân akasap saos. Adapun patekker nambu ibadana Pangèran, dhân kaulâ para panjhennengngan kalèro dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silahkan akasap. Èyatorè adhâghâng, èyatorè atanè, èyatorè nyarè pèssè, dengan catatan tidak meninggalkan parèntaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna rejhekkè dâri Allah, bânnè sè bhâjheng sè soghi, sè èparèng bi' Pangèran. Rejhekkè ka'dinto para rabu ngadâ'ân bân orèngnga. Orèngnga ghi' ta' kalowar, rejhekkèna la bâdâ la. Kèng orèng katawa ghâllu, Pa'. Buktèna, lambâ'. Embu' lambâ' orèng, embu' lambâ' orèng, sosona nè'-kènè' enga' pènang. Kapan la lakè, enga' nyèyor so rajâ, ta' buwâ kotangnga la. Kapan la rembi' sosona, enga' tèmbhâ duwâ'ân, Pa'. Sosona embu' enga' tèmbhâ. Ana' kalowar, ta' osa mellè susu, ta' osa akasap, ta' osa alako, rejhekkèna dhu tèmbhâ la. Embu' nyaman mercèt, Pa'. Mara, Na', anganga, Na', anganga, Na', Na'. Orèng ghi' ta' kalowar sosona jân rajâ. Kapan kalowar dhu tèmbhâ, Pa'. Ana' ta' ngabi' ka sosona embu' sè dhu tèmbhâ. Marè ana' nyosok, eppa'na nyosok kèya, Pa'. Kan potè ollè binè'an. Èsosok. Ghighina dhâ' sampèyan cotthot kakabbhi. Jhâ' sampèyan ngakan ngènom aènga'aghi, sampèyan. Jhâ' lako nyosok. Panas ka ghighi. Cotthot ghighina. Jârèya sèl-sola cacala. Lako nyosok. Rejhekkè nga' ghânèka para rabu. Mandhâr ghâmpang rejhekkèna. Amin, Allahumma. Dhâddhi bânnè sè bhâjheng sè èberri' bi' Pangèran. Sè parèng. Bâdâ orèng sè bhâjheng ta' soghi-soghi, bâdâ orèng santai-santai èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arapa? Mon parlo barokah para rabu sadhâjâ. Anapa? Istiqamah ibadah terro nyembhâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka rejhekkè. Kèng mon èlmo bhunten para rabu. Èlmo kènto èokor bân bhâjhengnga. Ghân kamma bhâjhengnga, ghân dhissa' ollèna èlmo. Ghân ka'dimma kodhuna, iyâ ghân dhissa' ollèna èlmo. Ghân ka'dimma rajinna, ghân ka'dhissa' ollèna èlmo. Bhâjhengnga 50 ollèna 50. Mon bhâjhengnga 10 ollèna 10. Bhâjhengnga 100 ollèna 100. Sampai di mana pengorbanannya, sampai di sana juga pendapatannya. Faham, para rabu? Biqadril kaddi tuktasabul ma'ali, wa man talabal ula sahiral layali. Biqadril kaddi tuktasabul ma'ali, wa man talabal ula sahiral layali. Kalabân kadar paya, kadar pengorbanannya, kadar semuanya, tuktasabul ma'ali, akan didapat pendapatannya. Ghân kamma pengorbananna, ghân ka'dhissa' ollèna. Èngghi napa èngghi? Ranking 1 harus palèng bhâjheng. Bintang pelajar bhâjhengan polè. Kan nèka para rabu sadhâjâ. Ranking kedua, aroso lesso la. Ranking ketiga, èngghi jân lesso la. Ranking sè ta' ngennèng, arowa kolè' labâng. Enga' ghânèka, arapa ma' ngennèng nomer sèttong? Arowa palèng bhâjheng. Arapa ma' ngennèng bintang pelajar? Arowa palèng aktif. Ghuruna ghi' ta' dâpa', 5 mennit sebelumnya, santrèna la ngantos kaadâ'. Bagus. Bâdâ sè ngantos, bâdâ ghuruna èpangantos. Ghuluna bâdâ, "Dâ' emma yâ, na'-kana' yâ, usaha konè'è." Puh, kellara. Mon samadrasah, usaha konè'è. Nga' ghânèka maksodda para rabu sadhâjâ. Dhâddhi, dhân kaulâ para panjhennengngan, mon urusan èlmo diukur kalabân bhâjhengnga, diukur dengan pengorbanannya. Ghân kamma bhâjhengnga, èngghi ghân kassa' ollèna. Mandhâr saos barokah. Amin, Allahumma amin. Ampon, abâli ka tor. Tamen ana' ka madrasah, tamen ana' ka tana sè landhu, tamen ana' ka tana sè subur. È dimma? Madrasah. Lebbi-lebbi èlmo aghâma, para rabu. Dhân kaulâ para panjhennengngan bânnè sakor masakola. Selama lembaga pendidikan ta' ngajhârin èlmo fardhu ain, maka panjhennengngan ghi' ta' lepas dhâri kawâjibhân ana' mon ana' èkasangkolèn èlmo. Asakola ka sakola'an sè tadâ' ta' ngajhârin abhâjâng. Asakola ka sakola'an sè ta' ngajhârin ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kassa' ghi' ta' lepas kawâjibhân. Bânnè kor asakola. Èlmo kènto para rabu dâlem aturan èlmo aghâma. "May yuridillahu fihi khairan yufaqqihhu fid din. May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Sapa bhâi mon èkasokanè bhâghus Pangèran, orèng rè pastè ngartè tor paham èlmo aghâma ghâllu. Carana ibadah sè bhendher. Ajhârin ana' carana ibadah sè bhendher. È dimma sè bâdâ? Madrasah diniyah. Mangkèn para rabu mon ghun asakola ghu-lagghu. Pottra, ana' dhân kaulâ para panjhennengngan asakola pagi ta' mendhâng. Ana' apa para rabu sadhâjâ? Aghâmana karè 20%, itu pun terjemah. Ta' mendhâng, ta' cokop, para rabu sadhâjâ. Sakola madrasah diniyah apa? Cara teppat nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Carana abhâjâng ghâllu, ajhârin abhâjâng sè bhendher. Carana nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè teppa'. Orèng mangkèn bânnya' ta' onèng, para rabu sadhâjâ. Bhidhâna Allahu Akbar onnya'. Bâdâ Allahu Akbar, aro nyamana takbiratul ihram. Pas pon Allahu Akbar dhâbu dhâro, nyamana takbir intiqal. Takbir ngallè dhâri sèttong rukun dâ' ka rukun sè laèn. Orèng ta' tao satèya. Pokokna Allahu Akbar, takbiratul ihram kakabbhi. Tidak, bhunten, para rabu. Wuh, jhâ' rèng kadhâng abhâjâng kana'. Iyâ rèng nyamana bânnè ollèna sakola ngajhi sè ongghuwân, ghun dhing-ngèdhingen, wah, jhâ' mon dhuhur pa' raka'at. Ella bhânding abhâjâng, usolli fardhu, usolli, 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 jâwâb dong. Allahu Akbar. Aro ghâjâna bânnya' ghâllu para rabu. È dimma sè ngajhi ma' pas bâdâ ngajhi rèya, dâ? Malèn sabellunna abhâjâng è ro maca Qul a'udzu birabbin nas, malè ta' èco-koco sètan. Bâdâ sètan rè ana'na Iblis, nyamana Walhan. Walhan nèka sètan seksi paribadatan. Nah, bâdâ bâgiyân paribadatan. Bâdâ sètan sè ngurus masalsal ibadah. Bhâjâng è antara. Sè dhâddhi èncerran sètan bhâjâng mon bisa. Mon bisa, ta' osa abhâjâng. Bânnya' rèng ta' abhâjâng. Dhu, ma' jâng-bhâjâng ajâ rèng bhâjâng ta' èkasoghi. Dhu, ma' jâng-bhâjâng ajâ bhâjâng ta' ollè tellor. Nemmo bhâi sè èkacaca. Mon bisa ta' abhâjâng, sukses sètan orèng ta' abhâjâng. Mon terpaksa pokon abhâjâng, èpasal Sal-sal bhâjângnga. Was-was, Pa'. Usolli, usolli, usolli. Allah, kèmongnga boceng orana. Iyâ, jhâ' kangan kacèro awasanan. Allah, Allahu Akbar. Atèna neng è pèngghir, Can. Mon abhâjâng rodâ, yâ, Can. È dimma, Can, sapa jârèya ma' takerrosanga jârèya? Mon abhâjâng, Can, bidhâjâ, èsoro dhep dâ' bârâ' dâjâ. Dhep dâ' sema. Bânnè ngadhep ka kiblat. È dissa' to bintang. Sala mon dhep dâ' bârâ' dâjâ. Sakonè' wa ghun jhâ' pas dâpa' paloros. Mon can Imam Syafi'i ngadhep kiblat kèto dhannan. Panyana saos. È dimma kiblat dâ' bârâ'. È dhep dâ' bârâ', Pa'. Bânnè dhep koto bintang. Ngadhâjâ ghâllu mon dhep dâ' sema. Nga' ghânèka para sadhâjâ. Arowa lakona sètan, nyamana walhan, urusan peribadatan, ta' osa abhâjâng. Mon terpaksa abhâjâng, èpawas-was neng è bhâjâng. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ondhem, Pa'. Udhuh, ondhem, ondhem. Ko' ajemmor bhâko mangkana. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dinah tolong adhâggi'. Sal-sal, Pa'. Pa', apa ollè duwâ', apa ollè tello'. Wah, ta' ètemmo bhâjâng jhâ' ollè bârâmpa. Dhing dâteng bhâghussa, abhâjâng dhuhur lèma', bonus berarti sèttong jârèya la. Dhing dâteng bi' lun tello'an, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Adâ', Pa', marè, Pa'. Nèka lakona sètan. Dhing awudu polè, "Nawaitul, na, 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 nawaitul, na, na, nawaitul." Wah, mata kèra nawaitul. È dimma sè ngajhi? Coba sakola ka Bustanul Ulum, can Safina, "Wat talaffudzu biha sunnatun." Sè wajib rè aniyat, wajib aniyat, ngadirraghi karep bhâi. Awudu'a, abhâjângnga ampon, maca nèka sonnat, "Wat talaffudzu biha sunnatun." Ngoca'aghi niyat hokomma, nawaitul, nawaitul rè sonnat. Poko' mon usolli abhâjângnga ampon sarèya. Awudu'a kantang, Pa'. Parkara colo' amonyè nawaitul wudu'a, itu lebih baik. Nèka cara ibadah sè bhendher dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kuasai napa sè wajib neng è bhâjâng, ponapa'an sè sonnat neng è bhâjâng, ponapa jhughân yang menjadikan sholat itu membatalkan dâ' ka bhâjâng. Semuanya èator è dâlem ilmu fikih, anyamana al-ilmu alladzi yusahhihul ibadah. Sèttong, al-ilmu alladzi yusahhihul ibadah. Ilmu sè ngajhâri dâ' ka dhân kaulâ para panjhennengngan cara teppat nyembhâ ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong. Nomer duwâ', wal ilmu alladzi yusahhihul aqidah. Bân adâ ilmu nèka sè wajib jhughân ilmu sè masekken dâ' ka aqidah. Apa nyamana? Ilmu tauhid. Yakin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' onèng rassan mangmang ka Pangèran. Can rèng kona pasekken Safina Sulam ghâllun. Rèng kona ta' bânnya' para rabu. Rèng kona ta' bânnya' mon ngajhi Safina Sulam Bidayah. Bâdâ Kè Karai, Kè Karai Sumenep kèto para rabu sadhâjâ. Manabi molang Sulam, saparo. Kapan ollè saparo? Ambu la, Cong. Lè molè la. Ta' osa apa tambah. Kèto karèna, karèna kèya kèra ta' osa jâ. Wuh, mabâjâ kabbhi rè bân, Cong. Anu la. Wali ta' kardina saparo la. Saparo la, cokop la. Safina Sulam Bidayah, Safina Sulam Bidayah. Wuh, cokop. Samangkèn pangajhârânna bâdâ 28 ngarapon pangajhârânna. Dhâddhi ngasakola, adhu, bukuna taker. Mon lambâ' bukuna duwâ'ân, wa. Dhimèn duwâ'ân. Wow, samangkèn para rabu, jhâ' bâdân potlot apa tor-motoran. Attas rajâ, èngarèng buruwâ taker. Pangajhârânna polowan, wa. Adâ'. Mon sora caca, akèmo bân pèng-kopèng taker. Dhâddhi pènterra. Dhâddhi marwah, ya adâ' omplong, wa, dhâddhina tato apa. Rèngkona nèka para rabu sadhâjâ, rèngkona kènto para rabu sadhâjâ, sobung laèn. È antara sè palèng wajib, Safina, Sulam, Bidayah. Lebbina èyatorè. Bânnè ta' ollè ajhâr èlmo laèn, èyatorè ajhâr èlmo laèn dengan catatan èlmo sè ta' kalèro dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ajhâr èlmo dhunnya, ta' ponapa. Èlmo, ajhâr èlmo akhèrat lebbi bhâghus polè. Ghâtèka ènto para rabu sadhâjâ. Dhâddhi partama, dhân kaulâ para panjhennengngan ajhârin èlmo fikih. Nomor dua, wal ilmu alladzi yusahhihul aqidah. Èlmo sè mabhâghus dâ' ka aqidah. Apa nyamana? Èlmo tauhid. Ta' ollè, jangan pernah mangmang dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mala manabi neng Sulam para rabu sadhâjâ, asyakku fillah, asyakku fillah, mang-mang ka Pangèran nèka mortad, para rabu. Kaulâ bân sampèyan ri'-bâri'ân para' la, mang-mang ka Pangèran. Tako'an ka panyakèt, èdhâmbhâng ka Pangèran. Èngghi napa èngghi? Mèreng corona panjhennengngan. Oh, salangngè' bhumè. Orèng amasker kabbhi. Bhâi ngambi' malolo, Bang. Èyatorè, èyatorè para rabu, kèng amasker panjhennengngan, èyatorè amasker, karna kèto jhughân pakonan dâri pamarènta, malè ta' kalèrowan ka pamarènta. Kèng jhâ' ghut-segghut para rabu, tepegghâ. Jhâ' angghuy, angghuy sakalè-kalè. Mon teppan kaonjhângan ta' osa. Adâ', èpalakpak tadâ', candhâ panyakèt. Sobung para' sè bâdâ dissa', wah, jhâu ta' ètemmo jhâ' è kamma. Ka'rowa bânnè, abu, ghâjhângan nèka para rabu. Ngambi' rowa jhâ' pas maghâs, Pa'. Ghulâ andi' kèya masker para rabu, kèng ngangghuy dhâng-kadhâng. Tapè masker kènto para rabu bânnè panangkalla panyakèt, panangkalla abu pèra' ghun. Tako' ceppo' abu. Mungkin pas, dhu, jhâ' panyakèt, ghun èberri' masker, tekka pas ècora colo' rè. Mon jhât manasa, iyâ sakè'. Ta' maso' yèlo, maso' ka buri'. Panyakèt. Onèng ka panyakèt, pancèn. Mon jhât sakè', sakè'. Mon jhât bârâs, bârâs. Dhu mandhâr bârâs. Amin, Allahumma. Sakè' nèka sapopona matè para rabu. Dâ' remma matè. Kaulâ bân sampèyan jhâ' ko'-tako' ka matè. Pagghun matè. Dan kaulâ para panjhennengngan jhâ' ngal-bângal ka matè. Matè ongghu. Bârâmma sè bhendher? Siap. Nah, siap ghântheng para rabu. Mon ko'-tako' ghâllu, ta' kèra orèng rè pagghun matè. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Mangkèn bâdâ mobil, Kè Fauzan rabu. Manabi Kè Fauzan rabu abâlâ, ghi, ghulâ ambuwâ. Mellèyan, dhâggi', Pa', pagghun ghulâ tosan-tosan, jhâ' la-ghellâ' alongghuwân dinna', Pa'. Rabu. Anyona dhâbu, mon rabu, anyona dhâbu, ghulâ ghântènan. Ghâmpang. Rabu. Tèghâl ghi, sakejjhâ' èntè ghâllu èpamarèya. Èpamarèya, èpamarèya. Enten, ghulâ mon ta' metto ta' toron, dhing metto toron ghi. Èpametto apa? Kèng ra-para katon pon nyeng-rennyeng masih para metto masih. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Empon, abâli ka ator para rabu sadhâjâ. Nomer dua, èlmo tauhid. Jhâ' mang-mang ka Pangèran. Mèlana dhân kaulâ mator ri'-bâri'ân para' la, para' la. Dhâddhi pangartè panjhennengngan. Asyakku fillah, asyakku fillah, mang-mang dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâna bân matè, matè kènto jhâ' ko'-tako', iyâ jhâ' ngal-bângal. Bârâmma, ko'-tako' ongghu pagghun matè. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Saongghuna patè sè èkatako'è bi' dhân kaulâ para panjhennengngan, "innahu mulaqikum," aro masthè atemmo. Adâ' orèng tasalèbân matè, pagghun matè. Ta' ètemmo jhâ' bilâ sè matèya. Kèng èkennèng kèra para rabu. Matè kènto ta' èpangghi jhâ' bilâ. Kèng èkennèng kèra. Dâremma bisa èkèra? Sesuai kalabân nabina. Manabi nabina ratosan taon, ommatta ratosan taon. Manabi nabina èbuwân taon, ommatta èbuwân taon. Ghustè Kanjeng Nabi ta' sampè' ratosan taon, polowan taon. Bârâmpa Kanjeng Nabi? Sesuai kalabân sejarah, Kanjeng Nabi omor 63 taon. Ommatta ta' jhâu. Carètana para rabu singkatta saos, Kanjeng Nabi kènto lahir è Mekkah. Jâ-rajâ neng è Mekkah. Kanjeng Nabi omor saghâmi' arajhi. Rajâna asmana Siti Khadijah. Siti Khadijah nèko randhâ, andi' angaghuyân pottra sèttong. Kanjeng Nabi omor saghâmi', rajina omor 40 taon. Seppowan pasèra? Seppowan rajina. Sampèyan mè' ngèrèngnga Kanjeng Nabi, abinè sè omor 40? Ten mon ghulâ pora para rabu. Khadijah, Khadijah Arab nèka omor 40 rajin parana. Khadijah Arab, mon dija palakpak omor 40. Karè kèsingnga la adâ' la. Sèttèng pokangnga padâna bân neggu' prèng. Ta' ngettès sakalè. La, mon omor 40, para rabu. Mon 27 man-nyaman. Kanjeng Nabi omor saghâmi' arajhi Siti Khadijah. Singkatta Kanjeng Nabi omor saghâmi' dilantik menjadi nabi, dilantik menjadi rasul, presiden saalam dhunnya è bâkto Kanjeng Nabi omor 40 taon. Kanjeng Nabi masa jabatannya neng è Mekkah 13 taon. 40 tambah 13? 53 taon. Kanjeng Nabi èpakon ngallè ka Madinah. Neng Madinah 10 taon. 53 tambah 10? 63 taon. Mufakat ulama, omorra Kanjeng Nabi 63 taon. Atamma qablal wahyi arba'ina, wa umruhu qad jawaza sittina. Atamma qablal wahyi arba'ina, wa umruhu qad jawaza sittin. Kanjeng Nabi omor 60 langkong. Bârâmpa? 63 taon. Nah, ommatta ta' jhâu. Mon Kanjeng Nabi omor 60 sakèyan, ommatta sapanèkaan. Pas Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in." Tang kabulâ, tang ommat, tang ra'yat ècabut bi' Pangèran antara 60 bân 70 taon. 60, 70, matè. Karè mètong panjhennengngan. Engko' omor bârâmpa, yâ? Opama Pangèran ngasokanè nomor 60 ka panjhennengngan. Engko' omor bârâmpa? 59. Iyâ, taon dâteng matè. Ta' mèlo imtihan polè. Cè' dâtengngan. Sapaan sè ta' dâteng? Aro matè ro la. Congo' ka kobhurân. Ah, nèka para, kènè'-kènè' kèra. Ta' ètemmo jâ' bilâ. Kènè'-kènè' kèra. Mon Pangèran ngasokanè 70, karè mètong panjhennengngan. Opama omorra dân kaulâ para panjhennengngan 70. Satèya omor bârâmpa? 59 lebbi sakèyan. 69 lebbi sakèyan. Iyâ, lagghuna sè matèya. Lekkasan polè. Bhunten, Kèyaè, bâdâ orèng sè lebbi 70. Èngghi bâdâ. Kèng coma omor mon terkor lebbi 70 kènto para bu sadhâjâ. Arowa bonus, kan, bonus. Omor salameddhân, rowa. Omor gratisan, ro. Padâna bân pulsa. Pulsa mon gratisan, cet-macetten, Pa'. Man-nyamana caca, matè, Pa'. Ah, aro gratisan. Omor padâ. Mon la lebbi 60, adâ' la. Oh, lebbi 70, adâ' la. Adâ' bughuna. Nyèram, ta' nyèram. Èsoro alandhu', mengngè. Èsoro merrè, ta' merrè. Dhu, tè-matè rawi. Adâ' omplong la. Mon kadhung lebbi 70. Mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Nah, dhâddhi kènto para bu sadhâjâ, dân kaulâ para panjhennengngan, mon urusan omor tergantung dâ' ka nabina. Mèlana dân kaulâ para panjhennengngan, jhâ' ko'-tako' ka matè. Mon bâktona matè, matè. Èngghi jhâ' ngal-bângal, matè ongghu. Orèng kadhâng bâgâk madhigâk, "Wah, ta' kèra mon ko', ta' kèra matè. Ajhâl, ajhâl." Yâ, mon nyono' ka bâbâna pikep, almarhum, matè ongghu. Bârâmma sè bhendher? Siap. Dâ' remma siap matè. Nadimal lidzam. Orèng nèka sè koca' siap matè, kasta mon andi' dhusa. Ta' osa dhusa rajâ, dhusa kènè'. Jhâ' tèng-ngèntèng ka dhusa kènè', naraka dhusa kènè'. Apa polè dhusa rajâ? Musyrek, dhusa rajâ. Matè'è orèng, dhusa rajâ. Zina, dhusa rajâ. Bângal ka rèng towa, dhusa rajâ. Lari dâri medan paperrangan. Buru, mon bâdâ perrang, dhusa rajâ. Sè laèn kènè'. Sala sèttong Kanjeng Nabi pernah aberri' conto. "Enga' apa dhusa kènè'?" Can Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pernah mèyos jalan-jalan Kanjeng Nabi. Dâpa' ka jhâlân, atemmo bân kobhurân duwâ'ân. Kanjeng Nabi adhâbu, "Cong, orèng sè kobhurân dinna' arè, Cong, teppa'na èsèksa bi' Allah." "Apa-napa Kanjeng Nabi bâ èsèksa? Ngalakonè dhusa rajâ?" "Enjâ', Cong, bânnè polana dhusa rajâ. Dhusa kènè', kèng dhusa ka Pangèran rèya." Aponapa Kanjeng Nabi? "Innahu la yastatir min baulihi." Arèya mon akemmè ta' aghâbây lèng-alèng. Dhusa kènè', Ka'. Akemmè ta' aghâbây lèng-alèng, panjhennengngan dâri pasar. Ta' osa nyarè jeddhing, jhâ' kemmè pas toju' è kèr jhâlân, sret. Seltè' pellèra mangkat polè. Mon lakè' bhândhânan, mon binè', waduh, pas toju' ka songay, ting. Amonyè pakemmèna, suweng, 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 suweng. Mata kerweng-suwengan, rowa ètopè dâremma bi' binè'an. Dhusa kènè' jârèya. Kèng èsolèt bi' Pangèran. Supirra polè, mon soro akemmè, cè' pènterra. Saporana, bâdâ supir ghi. Amè', wa kana. Amè', amè'. Supir mon soro akemmè, wah, enjâ' mon supir. Ngongghuwân, pas nyandâr ka mobilla, dâ' iyâ. Pellèra èpèlok, èpadâ tèmor. Oh, tè ngeddhep dâ' bârâ'. Srè. Èterserraghi ka bân, tè temmo jâ kemmè jâ. Marè kemmè èkosot, mangkat polè. Jâ, Bir, mon bât, Bir. Jâ' ghilâ, yâ. Sabâgiyân, sabâgiyân. Ndak usah tersinggung, supir, mon cè' ta' kemmèyan, tenang, ta' usah. Arèya sabâgiyân, sabâgiyân. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma amin. Nah, arowa dhusa kènè', èngè solèt bi' Pangèran. Nèka para bu sadhâjâ. "Innahu la yastatir min baulihi." Arowa mon aghâbây, mon akemmè ta' aghâbây lèng-alèng. Dhâddhi, nyarè lèng-alèng la, ghellem jeddhing la, nyarè sè ngalèng mon akemmèya. "Wa innahu yamsyi bin namimah." Arèya du-ngaddu, arèya du-ngaddu, pacolo'an rèng dhisa. Arèya pacolo'an, arèya pacolo'an, acaca malolo. Mon èsoro nyalè jârèya. Adâ' tegghuna orèng. Sala kakabbhi. Oh, mon rowa celleng, mon kèmongnga rowa bâceng, mon rowa kèr-kèr, mon nèmbhâ'ân bhirung, sè ngoca' cellengan polè. Nga' ghânèka. Ah, colo' nèka para rabu sadhâjâ, mandhâr èpasalamet bi' Pangèran. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, ka'dinto para rabu, dân kaulâ para panjhennengngan mon matè nèka jhâ' ngal-bângal, èngghi jhâ' ko'-tako'. Sè penting siap. Apa siap matè? Kasta mon dân kaulâ para panjhennengngan andi' dhusa. Mandhâr èsapora bi' Pangèran. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, kadhi ka'dinto para rabu, panyakèt nèka nga' ghânèka. Panyakèt kadhi ka'dinto. Jhâ' sapopona matè panyakèt, kembhângnga matè. Dâremma ka panyakèt, jhâ' ngal-bângal, sakè' ongghu. Kèng jhâ' ko'-tako', pagghun sakè'. Adâ' orèng ta' sakè', sakè' kabbhi. Mangkèng èpondhut hikmah napa rabu sadhâjâ, sakè' nèka saè. Bâgiyân dâri jhâlân Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal nyapora dâ' ka dân kaulâ para panjhennengngan. Adâ' orèng ta' sakè', sè ta' sakè' kadhibi' Fir'aun, wa. Fir'aun ro ta' sakè' sakalè. Dhâddhi, mbah bâdâ orèng cè' pas ta' sakè' sakalè, aro la-bhâlân Fir'aun palè. Sakè' nèka nè'mat para rabu, kèng mandhâr bârâssa. Amin, Allahumma. Orèng mon cè' èkasokanè sakè' bi' Pangèran, iyâ pagghun sakè'. Bânnè pagghun sakè', kèng amasker panjhennengngan, la karè pakon. Mon ta' amasker, sala ka naghârâ. Kèng jhâ' ghut-segghut, mon la ta' èngambi' bi' kakabbhi. Soro masker, silakan pakai masker. Soro abâcco, èngghi abâcco. Bâcco pakai sabun. Wah, mon rèng Islam lambâ' la, bânnè ghun abâcco. Mandi. Molaè ghân rembi' bânnè ghun orèngnga sè bâcco, bân tamonè èbâcco la. Arowa Islam para rabu. Bânnè abâcco ghân 2020 rèya. Lambâ' la. Dhâddhi mon sè ngantang abâcco ghân 2020, sè adâ' ta' èbâcco, mungkin ta' kalambâ' ngara jhâ' ta' èbâcco ta' katamonèna. Nga' ghânèka rabu sadhâjâ. Bâcco, èngghi abâcco. Bâcco pakai sabun, èyatorè. Bhâghus. Tapè mon Islam lambâ' bânnè ghun coma samangkèn, jhâ' ampon atoran para rabu sadhâjâ, wajib bersè. "Innallaha nadhifun yuhibbun nadhafah." Pangèran rè bersè, lebur ka bersè. Islam sudah dulu, mandhâr barokah. Amin, Allahumma amin. Tong, duwâ' para rabu sadhâjâ. Dhâddhi kaulâ para panjhennengngan, mon urusan panyakèt bân matè kèto adalah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dhân kaulâ mator, mon kèng èpondhudhâ hikmana, sakè' kèto bâdâ hikmana. Orèng sakè' kèto Pangèran ngotos malaèkat empa' para rabu. Pertama, bâdâ malaèkat kèto bi' Pangèran èpakon nyabut èbherra. Dhâddhi orèng sehat bârâs, kapan sakè' èbherra ècabut bi' Allah. Satè nyaman, jhuko' nyaman, kapan sakè' paè', wah. Tandhâ, wah. Èngghi napa èngghi? Èbherra ècabut bi' Allah. Tamaso' jhughân sinar mowana. Sinar mowana orèng sakè' nèka ècabut. Paghântengngèn orèng sakè' kapan, èngghi, paghântengngèn orèng dhing sakè' pejjâs, wah. Loncong mowana, wah, burung. Peddhâng ghighina pèra'. Sinar mowana ècabut bi' Allah. Èbherra ècabut bi' Allah. Mon ghi' bârâs, wuh, orat. Ngontala tatangghâna, asèyong atandhu'. Kapan sakè'? Mon ghi' bârâs, songkon dukèlan. Ta' nemmo è pasar, osa messen. Kapan sakè', toron laonan, tekka è torokop paneng-enneng. Mon la sakè', bâ lè'-olè'an, bâ ta' nèng jâgâ. Ècabut oran bi' Allah. Èbherra ècabut, sinar mowana ècabut, oran ècabut, dhusana ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaèkat nèka nyabut dhusa, nyabut ora, nyabut èbher, nyabut sinar mowa, ècabut. Mon èkasokanè bârâs bi' Pangèran, èpabâli bi' Allah, èbherra abâli, sinar mowana abâli, ora'an abâli. Kapan bârâs, wuh, padâ èra, sè jhâghung èceppa' bân tompèna. Ngakan satè èceppa' bân tojjhina. Arapa? Bârâs polè. Can rèng dhisa ghârongghâr ghering. Adâ' tegghuna rèya. Mandhâr ghi' bârâssa para rabu. Amin, Allahumma. Pas dhusa nèka ècabut bi' Allah, èbuwâng pas adâ'. Kecuali dhusana. Berarti cara Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy ngapora dhân kaulâ para panjhennengngan lèbât sakè'. Kèng mandhâr bârâssa. Amin, Allahumma amin. Nomor dua, wal ilmu alladzi yusahhihul aqidah. Bâdâ èlmo sè masekken ka akidah, nyamana èlmo tauhid. Intina para rabu sadhâjâ, jhâ' patako'an ka panyakèt ètèmbhâng dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangèran sè masakè' jhughân Pangèran sè bârâs. Kita cokop hati-hati. Tè-ngatè saos, bârâmma mon tè-ngatè? Pokon sè can Pangèran ella jhâ' dhâ'âr. Ta' ollè ngakan bât-buru, jhâ' kakan bât-buru. Ta' ollè ngakan olar, tao patè' haram, cèlèng haram, babi haram, jhâ' dhâ'âr. Semmèn potè haram. Arapa mon ngakan semmèn potè? Iyâ matè laonan, Pak. Bâdâ semmèn nyèro, matè ongghu. Haram, ta' ollè. Pako-pako haram. Dhâddhi ollèna ajudi, ollèna ngèco', riba-riba, jangan. Èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua nèka, ilmu sè nomer dua, fardu ain. Wal ilmu alladzi yusahhihul aqidah. Dua, nomer tello', wal ilmu alladzi yuzakkil qalbah. Bân ilmu sè mabersè ka atè. Apa ilmu bersè ka atè? Ilmu tasawuf. Ya Bidayah, wah, war-lora Bidayah, baca. Mon bisa, diteссna polè. Bâdâ Mau'izatul Mukminin. Bâdâ nyamana Ihya Ulumuddin. Wo, pokok la bânnya' kitab tasawuf. Minimal la, dân kaulâ para panjhennengngan ajhâr kitab Bidayah. Safinah, Sulam, Bidayah. Ampon, para rabu sadhâjâ. Ajunan para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Terakhir, du'aaghi. Ana' kèto para rabu, Bânnè cokop usaha masakola bân mamondhuk malolo, ajhâr èlmo sakèyan, tapè panjhennengngan adu'a ka ana'. Du'aaghi can Kanjeng Nabi man-èman para rabu sadhâjâ, "Du'aul walid lil walad ka du'ain nabi lil ummah." Du'ana rèng towa ka ana' padâ bân du'ana Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka ommaddhâ. Artèna, adâ' carètana du'ana Kanjeng Nabi ètolak bi' Allah, tamaso' du'ana panjhennengngan ka pottrana. Bân marè abhâjâng, bân marè, "Ghustè, abdhina andi' ana' bâdâ neng Bustanul Ulum, Ghustè. Ghustè, abdhina atanè, Ghustè, abdhina adhâghâng, Ghustè, abdhina, abdhina, abdhina." Wah, mator ka Pangèran. Sadhâjâ, Ghustè, ma' polè ollè bânnya', tekka sakonè' mandhâr barokah. Al-Fatihah. Wuh, ghântheng para rabu sadhâjâ. Kita doakan, mudah-mudahan ana' dân kaulâ para panjhennengngan sadhâjâ sè hadir mandhâr-mandhâr dhâddhi orèng molja neng è dhunnya, lebbi-lebbi ghu'-lagghu' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Saka'ènto pola sakadar sakonè' sombhângan pamator, karna beliau akhina Kiai Haji Ahmad Fauzan ampon rabu, mandhâr manfaata. Hadarallahu wa iyyakum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.